Trump le Putin kanei hei August date 15 Alaska khou meeting bam puni twmei ti hei Anchorage samei bam Alaska khou meeting bam the. Kanei meeting bam pui ganv khou hei kandih kun padeih hei zauc karimna bam tuang the, tabui sina keirou puni cho, tabui decision keirou puni cho twmei tei kandih kun padeih hei zip khang thay makna, tu khang thay makna zauc bam tuang the twna sa e. Mi tuang meeting khou hei tabui outcome, tabui result guang puni cho twmei tei zauc bam the twna sa e. Khou hei India ni Independence Day ngai bam e tiki thu Indiamei ni duan matmei kazauhna tabui sina keirou puni cho twmei tei zauc bam e twna sa e. Tabui sw dina cho India hei duan matna zauc bammei samei kiu thu, neih khat nungc tei US ruina, Trump ruina India khou, Indiamei nunc Russiamei tuang thaudui crude oil, petroleum riu pui zaeng 25% tariff kai tuang. Akhat ruina trade deal kai ta ngam makmei zaeng khou ruina 25 kai tuang. Tariff kaguayna 50% kai tina. Heikum the, tiki thu asei daw rana Putin le Trump kanei meeting bammei hei Ukraine le Russia kanei khou hei ceasefire phungc guangna rih tithek khang twmei ta re. Kumna asei daw rana Alaska khou Putin le Trump kanei hei ceasefire phungc guang e tui tei India khang hei 25% tariff tei laganv kani di the twmei tuang idea na Indiamei nunc khwanna bammei hei. Kalam thu neih khat nungc tei 50 day ultimatum kaupei kamei khou tei secondary sanction kei puni tw bammei hei Ukraine le Russia kanei rih sw bampui zaengna dina, kanei rih thek e tui tei luai thina katuang tei sanction tuang pary mak khena. Heikummei tui tei asei daw rana ceasefire hei phungc guang e tui tei tariff nai ni thau mak khe. Economic sanction zaeng khou ruina twmei tei India hei khwanna bam tuang, tiki thu meeting luai patna ramh khat sina conclusion keilou mak khe, ceasefire ni kaupatlou mak khe. Kumna Indiamei nunc ataw pi chaengna bam dat the. Kanei hei ramh khat tu dim keilou the twmei tei Trump ruina sa e. Points azuh hei gaygaymei dim keilou the twmei ta thu nai the. Tiki thu tabui sina cho dim keiloumei tei twmei thu khat sina phuang pat mak ge, ataw hei kakamna bam di he. Kalam thu Trump ruina sa kan e press conference khou, No deal until there is a deal sa kan e na. Nunamei phungc guang mak phau hei nunamei mak ge sa kan e na. Nunamei ta bammei kiu tabui cho hei the. Kandihmei guay ruina sa bammei thu nunamei ta bammei kiu Ukraine tuang President Zelensky ta ta puni e. Kalam thu asei daw luan hei Putin le Trump kanei meeting bam bammei hei Ukraine le Russia kanei tuang ri lam khou na tiki thu kadai swmei Ukraine tuang President ta thu kawlou mak tuang. Kummei tui tei akumhna meeting solution keilou ngam nina. Kumpui zaeng khou ruina Zelensky le samei thu Ukraine tuang President le Trump kanei hei ramh khat nunamei akhat tu phungc guang rey pui tai. Hei tei nuna maksan hei asei daw ruan hei peace agreement hei kei ngam ni thuam mak ge. Heikumpui zaeng khou ruina Zelensky hei asei Monday pui nai hei White House khou Donald Trump le twna meeting bam puni the. White House tabui twn cho, USA, tabui city khou Washington. White House ta bammei hei President ruina bampui bam ta sa tuang e. USA khou, India khou thu tabui cho tabui ganv khou Rashtrapati Bhavan twna kaw e. Indiamei tuang President bampui bam. Samei kiu thu President tuang office ta sa tuang e. Bampui bam ta bammei tei. Heikumna Zelensky le Donald Trump kanei hei White House khou President tuang office khou tei kanei hei nunamei tuang phungc guang e tui tei asei daw ruan hei peace agreement samei kiu thu ceasefire phungc guang puni the. Hei the, kalam thu katwn ti hei Putin le Trump kanei meeting bam khou tei khwang kathumh duay meeting bam the. Kandihmei guay ruina khwan karim bam the. Katwn tei mediamei mansei azuh ni khwan karim bam the. Kanei karungc thu kaphiat bammei tei tabui cho tabui ganv khou Putin ruina kahawmei tuang demand charuk duay thu nai the twna. Mei charuk duay accept sw tho hei the, accept sw e tui tei ai nuh the peace phungc guang khang. Tiki thu mei charuk ta bammei hei clarity rui sw mak ge de. Mei hei expert nunc guay ruina ku bam khang e twmei tei hi pat dimna de. Thanna thu thay mak ge tabui si cho Putin ruina demand sw bammei. Main thu tabui cho tabui ganv khou kanei e twna sa na Putin ruina kahawna demand sw bammei hei. Number one thu tabui cho tabui ganv khou hei Ukraine hei NATO khou ruina tapatlou hei de, NATO membership kazauh rio. Hei di da. Number two ruina tabui cho tabui ganv khou hei ataw hei rih sw ta di bampui bam Luhansk samei re Donetsk samei bam kanei hei Russia ruina complete control swmei hei the. Hei the main. Tiki thu Point charuk hei Russia ruina demand sw e ta bammei tei thu 100% clarity sw makpui zaeng khou ruina ai sa ni mak khe hei thu. Lanmei pau bammei tei danger de. Tiki thu ai taw sa kamei tuang points kan hei thu kumna clear swna nai bam the. Hei ta accept sw tho hei the. Khoutei Zelensky bammei ki si Putin le Trump kanei nana bam tuang. Kummei zaeng khou ruina Monday pui nei mei Putin ruina kahawmei tuang points azuh ti hei Monday pui nei asei hei Trump le Zelensky kanei hei kaphian ta puni the. Katuang ta Zelensky ruina, Putin ruina, khou hei khou hei Putin ruina kahawmei tuang points nunc ti hei Zelensky ruina nuh mak ge tu tei ceasefire kai dat ni tu hamh mak ge, nchu nzauhmei phungc gang ngam ni tu hamh mak ge, rih luai ngam ni tu hamh mak ge. Putin ruina samei thu, ai thu chu nzaenghmei kahaw bammei kanak the, ai thu rih ruaimei hei mpeyna kahaw bam tuang the. Heikumna rih luai khou luai mak khou tu e tu tei Zelensky khou nai the hei se. Ai ruina demands ta bammei tuang point accept sw tho. Kummei tu tei rih ruai thine, chu nzauhmei phungc gangna nungaina bam ra khou, Ukraine ta ai rui ni protect swlou pun de hei the. Khatsin pim bam khang mak e hei the. Kumna mei tuang meeting khou hei aim ta tabui khang cho tabui ganv khou hei Ukraine le Russia kanei hei chu nzauhmei phungc gang khang e na. Khoutei India ruina hope sw bammei thu, kanei chu nzauhmei phungc gang kanei tu tei tariff hei 25% na laganv pung the twna khwanna bam tuang e na Indiamei nunc guay hei. Tiki thu fail. Chu nzauhmei phungc gang ngam makpui zaeng, kanei hei chu nzauhmei phungc gang ngam mak, kanei hei chu nzauhmei phungc gang ngam mak ge tiki thu progress thu gayna takei di twna sa na Donald Trump press conference khou ni live thu kummei zauhmei guay how pung e. Live khou ta ni kamei sa kan tuang de, mpeyna productive sw de, progress mpeyna nai de, asei meeting thu gay de twna sa ka de. Mei kabah khou thu pui ngansaek thu gay hakmei thu kai bam thena tiki thu luai nuh chak makmei tuang ngansaek thu nai rang khang e twna heimei nunc rui ni hi pat e. Heikumna katuang tei points kansaek hei Zelensky kazauh makna nuh makmei tuang ngansaek thu nai rapui za di the. Kummei zaeng khou ruina ceasefire chang thu phungc gang nuh mak ge, rih chang thu luai nuh mak ge, solution chap chana thu kei nuh mak ge tuang ta nai rapui zaeng khou ruina Zelensky hei asei Monday pui nei hei chap chana White House, Donald Trump tuang residence khou tei pary guang laa puni the. Kumna aniw tingzin hei khwan bam khou tabui sina keylou puni cho twmei tei, nuna cho nuna mak cho twmei tei asa makna pat dat pun de. Tikhou hei interesting swmei akhat nai. Putin hei Alaska khou guang the. Donald Trump ni Washington khou ruina guang the. Samei thu USA. Guangpui ganv khou hei Putin le Trump kanei hei ariuna pui ganv khou hei B-2 bomber le F-22 Raptor samei plane hei US mei tuang sam pat ri tei. Heikumna Putin hei karuang e twna sa na. Tiki thu psychologist heimei nunc ruina samei thu karuang tiram mak ge, kamei hei chumna acting sw bam tuang na de kumna sa tei. Heikumna Putin ruina ning e tu e. Alaska samei lam hei aniw hei 1867 khou zuanclou tiki USA mei khang nangniw katuang na boss sa bam tuang tabui thiak chu ne twna kamei kum ning e tei heimei nunc ruina samei hei. Psychologist heimei nunc ruina samei hei. Tiki thu mei thaymei tuang lam mak ge de, psychologist nunc ruina studies bammei tuang e. Heikumna US mei nunc ruina Putin le Trump kanei ariu khou hei tabui swna B-2 bomber samei thu bomb kaimei tuang plane azuh hei sam pat tuang cho twpui ganv khou hei mi hei message daihmei e twna sa na. Kaniw ruina direct sa twna mak ge, tiki thu expertise nunc guay ruina sa tuang e. Mi kabah khou thu Russia mei nunc guay le, aniw USA mei nunc guay hei peace pary laa khang thu guang e tiki thu nangniw lamhian riu de, zauzauna ta swlou de, aniw hei military khou tanmei tuang power sinmei tuang akhat de twmei thu ningtow de swmei tuang kabai de. Samei kiu thu B-2 bomber hei Israel le Iran kanei hei charyn diam rih sw bam khou hei USA mei nunc ruina B-2 bomber tuang plane sam pey kana bomb hei keylou tuang. Mei hei mpeyna message daihmei na asa makna sinswmei tuang bomber ruina si. Heikumna Russia le Putin kanei ariu khou sinsw bammei kabah khou thu message daihmei akhat ruina warning akhat ruina si. Zauclo, Iran khou bam dat rammei twmei thiak kummei. Zauclo, ningtow de mei ta twmei thiak message ti tuang e sa na. Ramhian riu twmei thiak kummei ni. Tiki thu tabui thiak si cho twmei thu clear swna ta hi patmei tuang na mak ge. Kumna Iran le Israel kanei tabui sw twna rih kahaw tuang cho twmei lam thay ni e tu tei link khou ta nai khou tuang tei video link description khou ta kaguayna sa bam da ngam makpui zaeng khou ruina. Kumna ataw khat de ruina psychologist nunc guay ruina study sw patmei tuang akhat nai. Samei kiu thu Trump le Putin kanei hei ariu khang guang the, ariu khang guang pui ganv khou hei Putin le Trump kanei hei neihra hakna tu guang e twna sa na. Katuang ta hope khat tu nai ni, Trump ni hope khat tu naina guang e twna sa na. Ramh khat tu kamei hei Trump rui na hope chumei tu peace khou phungc guang pung ni the, ceasefire kiu phungc guang pung the twna hope akhat naina thu guang e twna sa na first khou thu. Tiki thu meeting luai pat la pui ganv khou hei katuang expression gay mak ge hei the, psychologist nunc rui samei hei. Katuang expression gay mak ge, mei kaba khou thu kamei ningmei ta guang tak mak khe ke, kamei peyna disappointed sw ti ke, twmei tuang nai. Aniu thay nimei akhat rui na, Ukraine le Russia kanei hei 2022 khou rih kahow khou tei Donald Trump hei president swmei na USA mei tuang. Mei ganv khou tei peace talk azuh hei sw khang try azuh sw de, tiki thu kei thui mak ge na. Tiki thu 2025 January 20 khou Donald Trump hei president tuang office ku rap pui ganv khou thu, Donald Trump rui na kanei khou peace phungc guang khang peyna azuh sw e. Tiki thu January khou rui na May tu guay phou thu nchu nzakna bam tuang. Kum twmei thu kamei rui khat rui na action la mak ge na. Tiki asa makna Russia le Ukraine kanei hei rih thau datmei tang na rui na kamei hei peace phungc guang mak nuh mak khe twmei ta thau tuang e na. Mi mei khou thu aniu thay nimei rui khat nai, India le Pakistan kanei hei charyn diam rih sw bammei tei nchu nzak phungc guang lou the, number one. Number two rui na tabui cho rui pui ganv khou Iran le Israel kanei hei rih charyn diam sw bam tuang e na. Third World War pat phungc the bam tiki nchu nzakmei phungc guang lou the. Thailand le Cambodia hei charyn diam bam tiki, kamei rui na nchu nzakmei phungc guang lou the. Rammei tei nchu nzakmei phungc guang lou kamei pary hei kasing kading na dam khe na kamei rui na. Kumna kamei hei 2026 khou hei Nobel Peace Prize ni laa pan the twna sa bammei na. Heikumna Ukraine le Russia kanei ni ataw hei peace phungc guang khang asa mak khe. Hei phungc guang chang phungc guang e tu tei Nobel Peace Prize khou laa sin laa chang pung ni the. Or kanei hei kanei khou hei nchu nzakmei phungc guang mak sina Nobel Peace Prize kiu laa puni tha. Kamei ataw hei nchu nzakmei phungc guang ni bam hei tabui sw tina cho, kamei hei Nobel Peace Prize laa ni tina ni twmei tuang question ni kakhan khang nai. Kumna akhat da rui na, Ukraine le Russia kanei hei rih khou rap pui ganv khou hei Donald Trump hei bam mak ge na. Donald Trump hei president sw bam khwan e tu tei kanei thidauh rui na peace phungc guang ta ni tuang the twna du ninglou e. Kalam thu news khou azuh hei pat bam ta aniu thay e. Donald Trump hei 20th century khou samei kiu thu First World War sw pui ganv, Second World War sw pui ganv, Cold War sw pui ganv rih azuh thayna mansei million million thei kummei ganv khou tei Donald Trump hei president sw bam khwan e tu tei heikumhmei tuang rih hei pat pula ge twna sa na. First World War ni sw bam pura ge, Second World War ni sw bam pura ge, Donald Trump mei ganv ta president sw bam khwan e tei twmei ta nai na. Nchumhmei tuang ganvsak ni nai. Kamei bam bam pui san thu ataw aniu hei Third World War ta thu peyna expect sw khang thu kung thena. Kamei sw bammei hei nchu nzakmei phungc guang khang twmei dina tabui tabui bam sina. Kum zauc pui ganv khou ning la nuhmei tuang akhat nai. Iran le Israel kanei rih sw bam khou USA rui na bomb kei kamei tei ni. Hei tabui sw tin cho rui pui ganv khou Non-Proliferation Treaty samei 1967 khou sign swloumei tei rui na nuclear power state panguh nai. Heikumna nuclear power state nang makmei guay hei tabui bui bam sina nuclear power kasiam ni tu hamh mak ge twmei tuang nuhna loumei akhat nai tuang. Khoutei Iran ni kazauh na, Iran ni ai tabui bui sina nuclear power, nuclear weapon tabui nungc sini kasiam ni tu hamh mak ge ta rou tuang. Tiki thu study sw pui ganv khou hei uranium enrichment hei 60% guay hianna kasiam thau twna 90 tang ane tu tei nuclear weapon di the, nuclear weapon kasiam nuh the twmei tuang nai tuang. Kummei tu tei tiki thu nuclear enrichment hei only 2 to 5% ta nuh di sa na ni. Tiki thu Iran tu 60% hian bam tuang. Heikummei tu tei study sw pui ganv khou hei, o, nuh mak khe mi hei nuclear power kasiam ni the, nang nu hei guat the, nangniw hei barei guat the twpui zaeng khou rui na bomb kei tuang e sa na. Kakumhmei rui na Israel ta support swna bomb kei tuang de ni bam nuh e. Hei khou ni chum bam nuh de. Tiki thu news tei rui na sa tuang e, ai samei thu. Sw bammei guay hei nchu nzakmei azuh thu phungc tu phungc guanglou ding e. Katuang mistake kati tina thu nai bam sini. Kumna news khou akhat hei patmei khat nai, chum ni la ni thay mak khe. Tiki thu news khou thu lamei pau chang tu pat bam khang kazimei. Asei daw lan hei Putin hei Alaska khou guangmei, samei kiu thu United States khou guangmei hei kamei ram mak ge hei dina. Kamei ram mak ge, mansei ganv khat ra du guang tuang de. Kamei hei karun rap rap kasiamhlouna, karun lap, karun lap lap kasiamhlouna, surgery swlouna kata diu guang tuang de hei de. Tabui sw tan cho ra pui ganv khou hei hei nunc study swna, expert nunc guay study swna, Putin hei kaling sa tei kabaanc kabaanc kanei nei kahai mak ge twna tat pui ganv khou hei, kamei tat pui ganv khou kabaanc akhatna kahai sana. Tiki thu asei daw ruan Donald Trump le Putin kanei hei red carpet khou tat guang pui ganv khou hei, kabaanc kanei kahai guang e. Hei ta nuh mak ki, hei tu nuh e. Putin na mak ge, karuan chap chana surgery swna dugang tuang de kamei ruan sana. Hei ta English lai khou tabui kaw bo, body double twna kaw e na. Akhat tu ruina, Putin hei kaling sai tu tei, cheek hei bai de, hei tei, asei daw ruan how bam, asei daw ruan how bammei tuang cheek le, kamei karing how bammei tuang cheek le, kabiang khou nai bammei tuang, hei ta bai ma e. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei na mak ge, meic baihmei ruina dugang tuang de, kamei tu US Moscow khou bam di ke, hei di da. Hei news khou mei pat ruina, kumna pey nai, evidence peyna nai, proof kan sei nai, kamei ra mak ge twmei ram tiki thu thow thay. News khou kumna kabam azu news hei, news channel hei, charin diam tau kandih khwan padeih hei mei lam ni the kaphianmei hei, ramh kaphian na mak khe, tabui kaphian na mak khe taw hei kandih khwan padeih khou hei mei ram na kaphian bam tuang ni the taw. Putin le Trump kanei pari ramhmei ram, akhat ruina khat sa, akhat ruina khat sa, akhat ruina khat sa kum bam tuang ni the. Meic guayna ta thangc ku the, Zauromei khang tei Trump le Zelensky kanei hei White House khou asei meeting bam bi lam hei khwan karim bam mak khou mei guayna thangc ku the, Zauromei guay khang tei.